Good morning student. Welcome to online classes. Student, today we are going to turn on class 6 subject maths exercise 1.2. First of all, today we will get study to get about the place value chart for Indian system and international system. So let's see the first question of your book in exercise 1.2. Draw a place value chart of the following in Indian system. Okay. Now Indian system place value chart. Ones, tens, hundred, thousand, 10,000, lakh, 10 lakh, crore and 10 crore. Okay. Now first question. Now first question is 8, 4, 7, 2. Put the values here. 2, 7, 4, 8. Okay. How can we read? 8,472. Now the next part. 2, 3, 4, 5, 6. Put the value. 6, 5, 4, 3, 2. How can we read? 10,000 and 1,000. Add 23,456. Now the next part. Put the value. 3, 4, 5, 9, 8, 6. How can we read? 6,89,543. Okay. Please write down. Now the second question. Draw a place value chart of the following number in international system of numeration. Second question. Draw a place value chart of the following numbers in international system.
Coordination system chart. Ones, thousand, and millions. And its divided place: ones, tens, hundred, thousand, 10,000, 100,000, million, 10 million, 100 million. Okay. Now the first question. Three, 4, 8, 7. Put the value 7, 8, 4, 3. How can we read? 3,487. Now the next part. 1, 9, 5, 6, 7. Put the value is here. Seven, 6, 5, 9, 1. How can we read? 19,567. Now the third part. 590, 3, 4, 5. Put the values here. 5, 4, 3, 0, 9, 5. Okay. How can we read? 59,345. Now the next question. Question number 3. Put comma in appropriate position for the following numbers in Indian system and write their number names. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका
Put comma in an appropriate position for the following number in the Indian system. Write their number names. Then we make a place value chart. Ones, tens, 100, 1000, 10,000, lakh, 10 lakh. This is ones period. This is 1000 period, and this is lakh period. Okay. This is period and this is places. The value 7, 8, 9, 4, 3. If one period is finished, then put a comma. One group, another group. Okay. So this is 3, 4, 9, 8, 7. This is a one group, and put the comma, and this is another group. Okay. Another periods, and this is another. So this is one group and this is another group. It means once का पीरियड आपका 1, 10, 1000 पर फिनिश हो जाता है, इसके बाद 1000 कहाँ पे होता है, 1000, 10,000 पर फिनिश होता है. तो जहाँ पर हमारा एक ग्रुप खत्म होता है वहाँ पर हमें क्या पुट करना पड़ता है, कॉमा पुट करना पड़ता है. एंड एक क्वेश्चन और इसमें आपसे कह रहा है नंबर्स नेम्स. तो नंबर्स नेम्स के लिए आप देखिए कैसे करेंगे. 1, 10, 100, 1000, 10,000. तो इट मीन्स 34,987. तो हो जाएगा आपका 34,987. Okay. Now the next part. Next part is 3, 4, 2, 7, 8. Draw a place value chart. Ones, tens, 100, 1000, 10,000. Lakh, 10 lakh. Put the value 8, 7, 2, 4, 3. This is one group and this is another group. Put the comma is here. One group is finished, then comma another group. And how can we write in the words? Ones, tens, 100, 1000, 10,000. It means 34,278. Okay. $34,000 278.
the next part. Next part is two, 6, 3, 9, 1, 2. Okay, put the value 2, 1, 9, 3, 6, 2. This is one group, this is another group, and this is another group. Put the comma. One group is finished, another group is finished. Okay. How can we write in words? Ones, tens, 100, 1000, 10,000, lakh, 2 lakh, 63,000, 63,000, 912, 900, okay. Now the next question number 4. Put comma in appropriate position for the following number in international system and write their number names. यहाँ पर भी आपको चार्ट ड्रॉ करना पड़ेगा प्लेस वैल्यू, बट वो इंटरनेशनल सिस्टम फॉर्म रहेगा. ओके, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्वेश्चन. International system. One, 5, 6, 4, 2. Ones, tens, 100, 1000, 10,000, 100,000, million, 10 million and 100 million. ओके, यही तो रहता है आपका इंटरनेशनल सिस्टम में. दिस इज वन पीरियड, दिस इज अनदर पीरियड एंड दिस इज अनदर पीरियड. पुट द वैल्यू 2, 4, 6, 5, 1. One group is finished, then 1, 5, put the comma and another group 6, 4, 2. Write in words ones, tens, 100, 1000, 10,000. It means 15,642. Okay. 15,642.
क्लियर स्टूडेंट? सभी पार्ट आपका इसी तरह से होगा। क्वेश्चन नंबर 4 का वो आपके लिए होमवर्क है। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द प्लेस वैल्यू एंड फेज वैल्यू ऑफ द इन सर्कल डिजिट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 है, फाइंड द प्लेस वैल्यू एंड फेज वैल्यू ऑफ द इन सर्कल डिजिट। यहाँ पर जो डिजिट आपका सर्कल में है उसकी आपको फेज वैल्यू और प्लेस वैल्यू बतानी है। तो प्लेस वैल्यू क्या होती है, यहाँ पर हम लोग ने पढ़ा था कि फेज वैल्यू जो होती है वो सबकी सेम होती है। तो देखिए the face value of 2 is 2 in the number 8 2 3 4 1। मतलब इस नंबर में जो 2 की फेस वैल्यू है वो 2 ही है। ओके, एंड द प्लेस वैल्यू प्लेस वैल्यू इक्वल फेस वैल्यू इनटू प्लेस। ओके, फेस वैल्यू इज 2 एंड प्लेस इज 1s 10s 100 1000 1000 इक्वल टू 2000। ओके, नाउ द नेक्स्ट पार्ट, Three, 7, 9, 8, 2, 1. Here is 9. The face value of 9 is 9 in the number what's number 3, 7, 9, 8, 2, 1. Okay, and place value into place value is 9 and place is 1s 10s 100 1000, it means 1000, we get 9000. Okay, now some parts are homework.
children, today class 5th, that's why this ends. Tomorrow we'll meet again with a new exercise 1.3. Okay, thank you, have a nice day.